Ҫанталӑк кунран-кун сивӗтсе пырать. Гисметео пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак эрне вӗҫӗнче пӗрремӗш юр ҫумалла. Ҫакна шута илсе паян Чӑваш Ен транспорт министрӗ Владимир Иванов тӗп хула администрацийӗн ертӳҫипе Алексей Ладыковпа урамсене юртан тасатмалли техникӑна тӗрӗслерӗҫ. Шупашкарти ҫулсемшӗн яваплӑ «Дорекс» пӗрлешӳ хӗллехи урамсене юртан тасатма 92 техника хатӗрленӗ. Ҫанталӑк условийӗсене кура яваплӑ ӗҫе тата 150 техникӑна явӑҫтарма май пур. Тӗрӗслев кӑтартӑвӗсем тӑрӑх урамсене юртан тасатмалли техника хӗле хатӗр. Чӑн та, ҫуса тасатнӑ, сӑрланӑ, юсаса ҫӗнетнӗ тимӗр лашасем ҫине пӑхсан куҫ савӑнать. Кунта темӗн тӗрлӗ техника та пур. Пӗрисем юр тасатаҫҫӗ пулсан, теприсем ӑна тиесе хула тулашне илсе каяҫҫӗ. Кӑҫал кунта техника паркне пуянлатнӑ, виҫӗ транспорт туяннӑ. Ҫак кунсенче тата тӑватӑ КАМАЗ ҫитмелле. Сӑмах май, 2015-2016 ҫулсенче хуларан 450 тонна юр илсе тухнӑ пулсан, иртнӗ ҫул икӗ хут сахалрах. Кунта юр ирӗлтерме усӑ курнӑ хутӑшсен тӳпи уйрӑмах пысӑк. Тӗслӗхрен, иртнӗ ҫул «Бионорд» ятлӑ ҫӗнӗ хими хутӑшӗ туяннӑ. Ҫапла майпа малашне пӑрлак вырӑнсенче урапасем сахалрах шӑвӗҫ, транспортӑн чарӑну ҫулӗ те кӗскелӗ. Унпа Шупашкарти урамсенче кӑҫал та усӑ курӗҫ. Унсӑр пуҫне пӑрлак вырӑнсемпе кӗрешме кӑҫал 40 пин тонна хӑйӑрпа тӑвар хутӑшӗ тата 300 тонна вак чул хатӗрленӗ. Алексей Ладыков пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫитес уйӑхра тӗп хулари 70 урама автомашинӑсене лартса хӑварма юрамасть текен паллӑсем вырнаҫтарӗҫ. Ҫавӑнпа та тимӗр урхамах руль умӗнче ларакансен тимлӗ пулмалла. Чылай чухне автомашина хуҫисем ҫак паллӑ ҫине пӑхмасӑрах транспорта лартса хӑвараҫҫӗ. Ку вара юр тасатакансене пысӑк чӑрмав кӳрет. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Рифат Фаткуллин, Игорь Зверев.